O Partido Popular quere que o Concello de Pontevedra reclame ao Goberno do Estado a chegada dos trens Avril. A formación denuncia que este atraso prexudica gravemente a cidade e o seu sector turístico, máis aínda coa proximidade da Semana Santa. Van a incrementar las frecuencias, van a incrementar el número de vagones que hay y va a incrementar la cantidad de gente que puede venir y, por lo tanto, los viajes van a ser mucho más baratos o van a ser más baratos. Y además ya hay un daño, según hemos oído en los últimos días, porque la Semana Santa, la temporada que es muy importante para Galicia, toda esa gente de Madrid que podría venir aquí no va a venir a causa de que estos trenes no están en funcionamiento, como prometió, repito, el ministro del Partido Socialista. O pasado 5 de xaneiro fora o propio ministro de Transportes o que anunciara que estes trens estarían en funcionamento antes de finais de marzo. Actualmente, asegurou o propio Óscar Puente, non hai data de entrega. El ministro Óscar Puente anunciaba el 5 de enero, para mí en una de las actuaciones más bochornosas de los últimos años en política, acompañado de los Reyes Magos, la llegada de los trenes Avril aquí a Pontevedra, a Galicia, y lo que hemos visto es que ha sido mentira. Lo que creo es que el señor Óscar Puente, los Reyes Magos le han traído carbón y a los pontevedreses el señor Puente nos ha traído carbón. O PP levará esta demanda ao vindeiro pleno do mes de marzo. Será unha moción na que agardan contar co apoio do BNG. Yo espero que el señor Lores y el BNG aprueben esta moción, porque es defender los intereses de Pontevedra y de los pontevedreses y defender los intereses turísticos y de conocimiento para que la gente pueda venir al museo, pueda venir a la playa, pueda venir a conocer nuestra Semana Santa, pueda venir a nuestros hoteles, a nuestra hostelería y a comprar en nuestras tiendas. Por lo tanto, creo que se perjudica a todo Pontevedra y a toda la ciudadanía. Esta tarde a Xunta de Galicia confirmaba algo que adiantara Domínguez pola mañá, a intención de pedir compensacións proporcionais ao dano causado por este retraso. Reclaman tamén unha reunión urxente co Goberno para abordar a situación.